Birra akkaawuntete baankete wodhinanni. Koo ki'ne bero silxana adhitinihu mangistete looso loossinaraatinoena baatto dultinaraati yitaanke deerra iillituta. Labbaahu anga yorte ofolte ittaata ikkitukki umose dandiitewota ikkitewota. Umonsa dandaanno ikkirono hiikke dandaanno yitaata giwe biironke gede no handaaru gedeno amandoommoti no. Mudhinoreeti loosawo. Loosewohano insa xa latishshu gaamonni gamba yaannona uyinanni woyteno gaamote uyinannina gaamote uyinoyiha hiisse horonsi'rarono seekke afino. Meyaa beetto miinju, dagoomittenna poletiku handaarranni beeqqaanchonna horaameeyye assatenni gobbate lophoranna soorrora noose qeecha loossa hasiissanno. Aye loosu handaarirano beeqqite gumaame ikkitannoti meyaa beetto seeda dirrara minese calla amadde hee'ra noose yitanno badhera higginno sodhino hedonni maafante keeshshitinno. Tenne maafamanni fule latishshu gaamonni tantaname bushu rosichinna assooti fayyimmate, rosunna miinja kalaqi'rate aana illacha asse hasaawatenni uminsanni sae maatensa heeshsho soorranni afamanno meenti kalaqamanni dayno. Hattono wedellu looso agadhate hedonni fule Looso kalaqe loosatenni miinju irkiraanchimmanni fulannino afamanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Hulatenna Wonshi Woraddara latishshu gaamonni tantanamino meenti babbaxxino looso loose gumaamma ikkatenni miinju horaameeyye ikka dandiino. Lame kumenna tonaa mittuyiti Hamle aganira hanafameehu. Yaa hananfummo yannara alba babbaxxitewo latishsha qawallate giddo roso adhine ka'neentinni mittu mittunku mine minenke gorsu looso loosi'ne ka'neentinni dancharicho adhineentinni loosi'nanni hee'noommo mannooti gamba yine ka'neentinni latishshu gaamonni gamba yinummoha ikkiro mitte mitte ama loosi'neemmo looso gamba yinummoha ikkiro diroore looso loosi'neemmo yitaate gamba yaate widira hingoommo. Gamba yinummo saatera yaw bunu loosonna konne gorsu loosi aanaati hananfe loonsoommohu. Maganu onsana yaw tenne baatto gibrinnu biironna meentu borro mini qabalete ledo teqanaajjae kaentini kuni manni loose kae wuxxeetaamma ikkanno, gobbate lawishsha ikka yitaatenni tenne base yaw gibrinnu eennanke hananfoommo. Hananfummo gedenoonni baatto loonsayi loonsayi ha'nummota yaw coommitayi ha'runketa Kune la'inanni gari kowiicho yaa mittu mittunku aana ha'rinanni ha'rinanni la'ineemmero dassi yaannoena wode tonaa lee ayinateeti kowiicho kaasameentini noohu. Umikkihunni badala kune la'ininte gede hala'ladunni gimmaashe hektaare aana badala loosantino. Badala calla dikkiteyona badalate giddo sase danaati noohu. Wahe giddo no, funtu giddo no, kuni maxaaxeessaho yinannihu sukkaar dinnichete yinanni amaaru afiina. Hakku digobbate dikawiidi Sidaamii dayinohona wolu bayichiiti zaresi abbineennanke mittu baxaaxeessisi sase kiilo mazzanaaho. Xa woqtesi ikka hoogeyo daafira iso abbineenna illete la'inanna mazzanneenna nafa illete la'inayina xaatilla tenne sane aganira kaanse fulloommohuna kowiicho leellaahu muuze lamu gari noonke. Baadillittenna Arbaamincete muuze noonke. Bunu wixaminohu noonke. Awokaato kune la'inayinte gede wixa winxoommo awokaato hirate iilliteyonketi tonne kumi awokaato noonke. Indegena gibbenke zuuriira kune la'inayinte gede gumaho iilliteyoti tini gumaho iilliteyoti lame horooti nooseti. Lame horo mayinna mayi noose yitiniha ikkiro umikkiti guma adhate horo noose. Layinkimeeshsho kayinni ko'o massine ka'neentinni lookaale awokaato yaa togoo awokaatooti lookaale yinaytina tenne awokaato guma woluwi abbine kaanse ka'ne tenneha mirxizereeha konne giraase murre ka'neentinni wixa sayinsayi kaa qolleentinni lame horooti yaate tini awokaato uyitaanketi gumunnino konne kutase murre ka'neentinni lookaale awokaato aana addaaqqalle ka'neentinni hattoo loosooti loonsayi hee'noommohu. Alba seetoochi biironni daye seetoochi daye hasaawise tuna onte onte setti setti hasaawise qoxxophe suuqo suuqidhe suuqo suuqidhe yeenna qarxa hirrummo saante maxine dhinanna gattuta hattee qoxxophinayi alba sumune tenni qoxxophine sumune tenni birra assi'nayi hakkuyi birrunni sase birra assi'nayi insa saaminte saaminte daye jawaachishannanke hasaawisannanke qoxxophitiniro suuqidhiniro Konni ka'a horaameeyye ikkitinanni, buximateno fultinanni, manna gobba hudeteno gatissinanni, ki'ne duree'mitiniro, meentu duree'miro gobbano duree'mitanno yaanni hasaawisannanke hawarro soodo dayintinni jawaante aanninke Loosidhe assidhe qoxxophe hakkoye qoxxophinoommohunni sasu birrinni ka'ne qoxxophine gerecho sase hidhinoommo. Sase gerecho hidhineenna hatte gerechono insara insano daye hakkoye gereewonkeno lae jawaattinoena ayizo yaannanke lowore assidhinona tenne roore lowore lexxitinayina xaano konne hanaffinoha agurtinoonte yaannanke hakkuri assi'ne hakko gereewonkeno mama wodhino insa xa'mo xa'mi'neemmo shinqeemmo insawa seetoochi biiro hakkii marreemmote seetoochino ninke ledo dawaro soodo daye ninkerano jawaante hasaawisanni worada xa'manke worada xa'meenna baatto tenne uunanke baatto tenne uneennanke unonkena boode yanna baatto keeshshiteona hatte yannarano lowo geya tantanamo insa aananke heereenna ninke dijawaantummona kayi insa aananke uurre uurre hasaawise hawarro soodo seetochi biiro hawarro soodo hasaawisannanke jawaante aannanke hedo cu'mishiishannanke hattee hedo amandeentini hakko waro loonsoommo loosi shiima gidda gidda loonseemmona loonsummo gidi konne qorru xeenuno hunaa lolahuno daye garaawaatina qorruno rahe waawaatina hakkiya lowo geya xiqime daannonkena hakkiin gumoti saada qallaphineemmo. Saada qallambe hakkoye soorrine soorrine saada hattee hirranni wirro hatte saada missaa woyte wirro hirre birra akkaantete baankete wodhinanni hakkiichinni ka'neentinni xa wirrineentinni saada hirroommo birrino wirrineentinni konne xa dinnichano lowo birri hidhinoommo lowo birri kayisi'noommo konne dinnicha loosi'noommo xa kayi konne dinnicha loonsoommohunni dinnichu kairono kawiidino lende baatto loonse xa indegana hayixe loosi'nammora haqqandee'noommo. Tini layinki hayiskuule Gataamu quchumi layinki hayiskuule yite woshshanta. Tenne layinki hayiskuulera Gataamu quchumi giddo niro jammarreeti loonsoommo. Niro dinnicha jawa loonse galloommo. Tenne xa la'ininte gede latishshu gaamonni maamaruyi gamba yine jawa dinnicha loonse galloommo. Hakkoye dinnichanke wodhine saadate shoyilloo maddaabbara kainonke hakku dinnichi. Hakkoye dinnicha kayinse saada hidhine gashshi'noommo. Saada hidhine gashshi'ne hakkoye saadanni xaano rosu mine konne wirro xa'mi'ne amaraare kaa'litannanke wona yuummante gede latishshu gaamohu gibrinnu sooreessi kowiicho daye koye massagaahu Meskeremino kaa'lanna tenne tayixe dinnicha loonsummoro mannu baalu dinnicha loonsona yitawote giddora hinge badala loonseemmo. Tenne loonsummo ikkiro umonkeno qarruyi fushshineemmo, dagankeno qarruyi fushshineemmo yitaata worre tini Hayiskuul Berri latishshu gaamo yinayiti gamba yine tenne badala badala timirtete mini uyinonke. Maddaabbara ninkenni fushshi'ne suuqu noonke jawu suuqi. Konni Gataamu quchumi giddo 12 meentu suuqi noonke. Olluu olluubbante dikagea callaatina wole latishshu gaamono no. La'niha ikkiro shaana, xaaxancho shaana kaasidhinoti latishshu gaamo no, dinnicha kaasidhinoti latishshu gaamo no, badala kaansoommoti ninke Hayiskuul Berrete gaamootina tenne loonsayi kawi geeshsha iillinoommo. Dinnicha loonsoommo batinye batinye dinnicha loonse jawa saada gereewo lamala gerechonna sase woricho hidhine sa'noommo. Hidhine sa'noommoti hatti hakko heedheenna xaano wirrine niri tayixera suuqo hananfoommo. Tini Sidaamu kilile ikkitu kawa yaate. Suuqo hananfe konni suuqinke kayinseeti xa tenne badala loosi'ne ninketeeteno horaameeyye assine dagankeno horaameessa assineemmo yitawo tenneeti e'ne loonsoommo. Loonsoommona kayi kune loosi'nummo la'ini garaantilla. Konne albillichono jawa mixo noonke. Xa sindete masmaruyi winxe ka'neentinni umonkeno horaameessa assine dagankeno horaameessa assineemmo yitawotenni sindeteno xa looso jammarre hee'noommo. Jawa mixo noonke. Maamaru maamarunkunni jawa loosooti loosayi noohu. Beteley kuni Gataamu quchumi maamari jawu loosi aana leellanno. Loosi'ne ka'neentinni maamaru umisi gaaziina akkaawuntenkera wore kaeentinni kagee kagee birra kaffalle yineenna gobbara fushshine aanteni kuni sajjuunku meenti kowiicho giddo noo meenti mitte mitte ama beetesabesi abbaazza'niha ikkiro 250 beetesabe aleenniiti amaxxine hee'noommo. Silezi waannu alaaminkeno sagalete umonke dandiineemmo gede, hudi'neemmokki gede, barrunni sase hurbaate afi'neemmo gede, hakkuyinnino saeenti bati're qooxeessaho noori fooco uyinayi afi'noommo laalchinni fooco uyineemmo mannooti wode lemuu akkawaawe noonke. Sidaamu meenti afittonte gede mini difulleemmoreeti. Qinshayi, ganfayi, oosonke tamaarsiisi'nayi, lalo mixxinayi ninketeeti anfummokkiiti honseemmo. Konne ikkino daafo xa kowiichira e'nummo gedeno faata afi'noommo. Mininkeno afeennanke oosichonke garuu tamaarsiisi'nayi bire xabbaaqinnatuunni difulloommo. Gashshaannanke la'neemmo. Xa miinjaamma ikkinoommo ninke. Miinjaamma ikkine ka'neentinni konne ronsoommo rosicho dikowiicho calla gawa'leewo. Kuni rosichi mitte mitte ama gate laittoha ikkiro togoo awukaato no. Mitte mitte ama gate laittoro togoohu bunchu no. Konni garinni ayinatu ayinatunni adhine loonsoommohunni alba loosi'noommokkinni koye roosoommo coye anina kuni maamaraho ninkeho. Ku'u kayinni ayeho gille'yahuno togoorichi ane gate hee'rara dandaanno. Mitte mitte ama xa gashshaannase layi'ra agurte ka'e umise jawaatte ka'e loosse miinjaame ikkite lukkicho ce'e bire lukkuwa iilliseha ikkiro dikko qolte tirtawo. Xa kayinni ayyaanu daanno wote lukkuwase baraara mine lossitehunniiti gorriteentinni ittaahu mittu lukkichi settu xibbii kayise kumu birri geeshshaati. Mitte mitte awaaltittenke gobbara fulte ka'eentinni lukkicho didhitaa. Mayira quuphichuno horonsi'rayi no, lukkuwuno iilliha ikkirono gobbahura nafa xaani indiyu gobbahura tirfoommo yaa dandeemma. Latishshu gaamonsa horonsi're miinju agadhaanchimmanni fule suuqo suuqi'ratenni maamaru su'minni baankete suuqi'ranno. Albirano jawa ajuuja amade loosannino leellanno. Looso hananfoommohu suuqunniiti. Suuqo hanafi'noommohu kayinni meyaati labbaahu haxo dirratenni, labbaahura caana ikka hoogate uminke umonke loonse uminke umonke chaalle galatenni, umonke fushshatenni, labbaahu kiise calla yorranni labbaahu hoodiha calla huucci'nanni hara hoogatenni umonke chaalleemmo gedene suuqo hanafi'noommo. Suuqo hanafi'noommohu 10 birrii ka'neeti. 10 birrii ka'ne suuqo hanafi'noommohu huletti shii aandiraati. Huletti shii aandira jammarroommona hakkii ka'neenti hattee huletti shii aandira jammarreemmo Buruk yinanni maamari jammarino. Buruk yinanni maamari sayyamamme hakku loosi'ne marre suuqonke tonaa onti tonaa ontita ofolline suuqi'naa marre sajjiina onte kume assi'noommo. Sajjiina onte kume assi'nummoti hakkoye woxe fushshine ka'neentinni gereewo hidhinoommo. Gereewo takka adhinoommo. Hakkii ka'ne ledonke qarrantutera hakkii kayinse biddirete gede assine uyineemmo. Biddirete gede assine uyineemmohuno fayile loosi'ne ka'neentinni adhitu ama minaalbaati kaaddaankekki gede fayile kalaqi'ne massine ka'ne koppe assi'ne mine wodhine hatteenni farrante ka'neenti adhitaanke gede assine hakkii suuqidhuti wirrite tirfe assite tirfe abbite qoltaanke. Tirfite adhite ka'enti aganu iilliro hakkoye barra sa'ummarono qaxxameemma yite abbite qoltaanke. Abbite qolteenna hatti qoltaanketino ninke giddote ammannoommorano ammanamoommora galtenkerano liqiissina liqiirihu kayi tirfe aannanke hakko deerra marrummoti fushshine gereewo hidhinoommo. Xa gereewinke hakkuno Buruki maamarira noonke. Hakku noonkena hakkii qaxxalle tewo geya suuqonke uurrinsummokki sinde loonsoommo. Sinde loonsaa sindete qaxxalle dennicha loosi'noommo. Xa kuni dennichu la''attohu loosi'noommoho. Maamaru hakkiichi qaxxalle Buruki ikkine gata ikkikki Horanayi maamari noonke. Xaano suuqi'rino. Hakku Horanayi maamarino qancho wo'ma dennicha afi'rino. Hakkii qaxxale Wolliimmanayi maamari noonke. Hakkuno qancho wo'ma dennicha afi'rino. Gereewu no. Meyaati kayinni konne loosa ikkikkinni gerechono takkadhite lukkitteno takkadhite lukkittete quuphiichi suuqo suuqidhara oosichise isi aanna isi tamaarsiisanna amate angano yoraa daafira amate angano yoraa wote meessano suuqi'noommohunni hakkii kayinse uyine. Xibbenna ontaa kumi noonke meentu su'minni horaameeyye ikkinoommota egensiinseemmo'ne. Tenne aggaaxaamenni meentu ninke niro Sidaamu killile adhi barri jammarre albaanni togoo loosi dinonke, togoonnino fulle difiratete loonseemmo yineemmorichi dinonke, meentimmate kadamme hee'neemmo. Tini Salaamiitti dagge ka alaafitte meentu alaafitte ikkiteoti dagge amaaltannanke ki'ne ki'ne reete shitinoontena looso loosse limaate loosse meentimma'ne leellishshinoontena labballimmate gonne ka'ine mittoricho kalaqqe maamaru su'minni latishshunni yiteenna hattee adhine amaalete ka'ne looso loosi'noommo. Loosi'ne lawuxaamma ikkinoommo. Qabaleteno egennamme woradaano egennamme kulle egensiinse togooricho assinanni yine wolootaho lawishsha ikkinammora looso loosi'noommo. Hasaawinsoonkenna hedo amadisiinsoonke garinni shiimare shiimare loonsayi shiimare shiimare loonsayi labbaahuwinni hanni maxe'noommo yiinte gede insa yiinte gede labbaahu loosaare hanni maxe'noommore sharbenke umo jammarrummate sharbe allo usudhine qottishsha jammarroommo qottishsha jammarreentinni hanni labbaahu loosaare ninke ma hoongoommo yineemmohunni insano daye ma loonseemmo woyte daye jawaante aannanke loosidhinanni ma assitini yee la'annanke hakkoye dangeentinni loonseentinni xaano kayinni loonsayi loonsanni taaga kageeshsha assine diloonsoommona loonsummo kawa wolqa lexxinayi wolqa lexxinayi ha'nummooti jaware loosi'neeti xa hee'noommo. Maamaru su'minni layina sasu kumi noonke baankete noonke. Meentu loosi kawa xa loossutino ti'i te'ee la'anni jawaata meento ikkino. Xa ninke hexxote mixonke noonkehu ninkera xa tenne qabalera baaburu dinonkena mixote baabura kalaqi'neemmo latishshunni yine hee'noommo. Baaburuyi qaxxalle shiqqinayi lophinayi marrummoro qixxe makeena hidhineemmo yineemmo hedo noonke. Ninke xa konne loonsayi konne shiqqi assinayi xa laluno hidhummo hakku laluno xa ninkeho. Kuni dinnichuno ninkeho lalu ninkeho xa hayixuno tonnu kuntaali noonke loosi'noommo. Xa konninni ninkete ajuujanke maati? Isi ninke mangiste amaddeentinni ninke ledo sheere xaadde faafirika qassankeraati hedo hexxine hee'noommoti ninketi ajuujanke. Raaiye noonke ninkera hanafonkella baatto amammaxxanna kuriuu qixxeessalla ikkolla ikkiina gabalonke kayinni tenne dikkitino. Mayira tenne woluuddu jawaateworino woluuddu ninke heewisaworino kalaqamawo gedeeti ninketino halchonke. Mayira ninke calla ikkoonke. Mayira Wonshi woradi giddo noo meenti ninke raanke halchonke raaiyenke a're kaeentini tenne masalo a're ka'ara anera halcho'yaati. Kowiicho kayi loonsoommo loonsoommo loosinni kaapitaalenke lophiteentinni hendoommo dargi lame danaati hendoommohu. Umikkiha rosu mine qooxeessunni qaaqquullu maale tsaanaatete timirte mine qooxeessaho nookki daafo timirtete mine fa'nate, layinkimeeshsho kayinni maamaru umisinni lophe kaeentinni baabura gidunniha fansiisi'ne ka'neentinni maamaru lophineentinni ha'nummoha ikkiro tenne base yaw ketiwulid tiwulidde terakkaawe noonke. Woleti tiwulidde dagmo ragi'reenna woluuddu loossa. Kaapitaalenke hige xa rahenke aana nooti mitte xibbenna lemiina lamala kumeenna honse xibbe birri xire baankete noonke. Sasu kuminna ontu xibbi birri anga maxxawaawaqu noonke. Hakkuyi saehu wode leyawu kumi aleenni yawo gereewu leellayi noo'ne. Tini ninketi jironke baala kaapitaalenke aliiditi miiliyeenete mini gammatamahu kune ille'ne la'e faraddo. Suuqu ninke suuqi'neemmohu di baankete di konne xa la'inayina di buuke calliho. Sase shoole danaati buuku maati suuqu. Hakku mayinni yoottoro mitte qarranteyootera. Mitte ilte mitii'mite shetteyootera, mitte amanna anna shiidhe dagge gaggabbaatera. Hakkii qaxxale qaaqquullu buxane no, qarraataammu. Ama anna shii'rehu Maganu fajjonni, ama anna shii'rehu hee'raa, anna calla shii'reenna haqime hooggehu hee'raa, mitu galtente ledo hee're gaggawehu hee'raa ninke giddo. Hakkurira ninke galte ledo tabaabbarre mine minate. Hakkoye suuqinke kayinse aate. Anga suuqooti yineenna baankete worrayikki suuqi noonke koye qarrammohura uyineemmo. Daftaru xaa geya illete leellahu noonke. Hakkoye anga suuqooti yinara qarrantutera uyineemmo. Konni garii ka'ne tiya loosi'noommo, lophinoommona, assinoommona yine ka'nenti badhera dingeemmo kageya dangoommona yine. Mannu mariwa marreemmo gede chaallummoro haqime assitunkero worada xa'mi'ne baatto kayi dinonke. Baatto dafi'noommo. Baatto kontiraante mito wote sasu kumira, mito wote shoolu kumiranna ontu xibbira. Hattoo kontiraante xa tini gooxeeti tini la'attoti kawii qaxxalte Kaai qaxxalte Buruki maamari Hora maamari kuta goxxemeteeti loosi'noommo dinnicha konne. Ninke woradi giddo afantaoti latishshu gaamo lee xibbenna shoolina leetena. Tee lee xibbenna shoolina lee yawo sajjoo mule addaraajja'noommoti togo latishshaho bobbaansoommokkiti mitteenni yawo heedhaanke nendeemmoti lee xibbina lamalayina leete gini sajjoo mule addaraajja'noommoti no. Loosu giddora kayi eessinoommoti lee xibbenna shoolina lee latishshu gaamo noonkena. Lee xibbenna shoolina lee latishshu gaamonni addi addi wona kakkaasattonte gede Poletikunni, ikonoometenna mahibaraawe heeshshonsanni jawaata ikkaa gede hala'ladu loosi loosamaati leellahu. Xa koye dangeemmo woyte ikonoomensa la'neemmote ikonoome lossate lamu gariti ikonoome meentuita amande lossineemmo. Umihu noo latishshu gaamonke baalanteera suuqo suuqire suuqu jawaata meento ikkaa gede ikonoomensa aana loonseemmo. Suuqidhinokki ama rosiisidhe affayikki gede, minese gashshidhe affayikki gede, ama laaffinowa qaaqqu rosu laafa yaanno garaati rosicho yineemmonsahu. Ama jawaata noowa kayinni jawaatu qaaqqi jawaata rosichono rosawo, albilchono qaafa gobba gashsha qaaqqono afi'neemmohu jawaata ama ikkonoomese luphitino amanniiti yaannoati. Lamenka amate aana loonseemmo woyte qaaqquullehono ledo loonseemmo yaanno gariiti amandeemmohu. Hattono yawona ummante gede suuqu suuqu baalanti latishshu gaamo suuqu noosete. Poletikaale meento lossate eela hasaawe hasaawonsa alba qole lossi'ra hara hayyo kalaqateeti looso loonsanni hee'noommohu. Konninni mayibraawe heeshshonsa kayinni loosi'riha qarrantinoteera, mitii'mitinoteera, qarraho reqeccino qaaqqira, qarraataame amara, afi'rinoha kayinni mayibaraawe heeshshonsa halashshe amaxxate widoonni wona kakkaasiyona. Lemisaale qarraho reqeccino qaaqquulliro xa koye ollii gede qarraho reqeccino qaaqquullira mixo mixe kuni ninke wolqa kaa'lama hasiissaha yaannoha bade fushshe koye kayinni woradu kaa'la noosi yaannoha bade fushshe mitiimmaamma bade amade hakko garinni mayibaraabe heeshshonsa halashshe hakko gara amande ha'nanni gara ha'raa doogo hala'laduuti loonsanni leellineemmohuna woradinke gede noorichi latishshu gaamonni hala'lado loosooti. Beteley ikkonoomete aana umonsa dandee mininsa maate dandee qooxeessaho noota qarraataamma umosi noonsaha beehate deerra iilleho reeti yaate. Lawishshaho assewori giddo tonaa shoole anna ama hoogino qaaqquulleeti kaa'laahu daftara hiranni. Hakkii saena demmo lemoo maate anga ajjewore ittaari ajewonsare uullate iimi hakkoye kayisi'rinore fushshaa woyteno ikko afi'rinohunni beehaeti kaa'layi noohu dancha lawishsha ikke noo latishshu gaamooti. Tenne noonsa kaapitaale kayisino. Ise calla dikkitino. Hakkiicho gamba yee loosaawiinni roore minensa leellishaa gedeeti ninke hasi'neemmo. Lawishshaho mittowa gamba yee loosayi noo darga calla leellishewo dancha rosicho calla ikkikki hakkoye mine minensa massaa wote qooxeessaho noo amano seekkite la'awo. Insa laewo amuwino demmo woyyaawa deerra iillawo. Sa'u yannara tonaa honsente olliinni tonaa honse seetochi guddaye woraduyita ማለት olluunnitaati abbine towaanyo assiinsoommohu. Mayira hakkiicho latishshu gaamo sebsaabe woyim latishshu gaamo gambisaancho olluunniti seetochi guddayeeti. Mitte mittente olliira maate latishshu gaamo loossayi noohu tenne la'e ka'e hadhu gedensaanni eela qolte ka'e latishshu gaamo kaajjishshu maati taatino hatte likke ninke cheekiliste fushshine yanna yannante yaate diruyi betele shoolenge qaame cheekilisteeti dagganfeemmohu hiittee olliira woyyaawinorichi no, hiittee olliira kaajjeworichi no. Korkaatuno ama kaajjituha ikkiro tenne saatera halamme loonsaangiro kabbaadete. Wedellu wedellu faro loosaagiro, wedellu horaameeyye ikka hoogiro, amuwu horaameeyye ikka hoogiro kabbaadete gobba xiimbe danfeemmo. Yannate daggino rakko tenne hude heeshshote oolto xiiwa dandiinannikki daafira kunni likke baalunku quxire ama mine calla hossaate ikkikki mine fiitate calla ikkikki mineenni labbaahu anga yorte ofolte ittaata ikkitukki umose dandiiteota ikkiteota umiseno miinja kalaqira dandiitaata inkuan labbaahunni roore tonaa honsunku olliira nooti latishshu gaamo onte xibbenna tonaa ontente latishshu gaamo alba higge fultankeraati ninke hasi'neemmohu. Lamente woraddara afamanno wedelli babbaxxitino yuniversitubbanninna kolleejjubbanni maassame fulinnonna looso afi'rinokki wedelli miinju agadhaanchimmanni fule jawa miinja kalaqi'rano dandiino. Rosonke jeefinse digirete geeshsha guxxine konni loosira tasamarra'noommo. Alatta Wondinniiti gundoommohu roso daraja 4 geeshsha adhine gundoommohu Alatta Wondo tekinikinna muyahooti. Gunde dangummoti mangistete ragaanni iddile hongummoti mangiste agadha gimbe ninke konne loonse soorro abbineemmo yine wossanne wossanne ka'neentinni e'noommo konni loosinni bexaami tamachaeenna. Dukka loonseemmo, soofa loonseemmo, angate geexaageexe loonseemmo, hakkuriuu lawewore wombare, agdaame, bunu wombare hakkuriuu lawewore geexaageexe. Lowo geeshsha hasidhaari batinyu noonke. Kuri xa bunu miniri hasidhaanke, kaafete loosidhaari hasidhaanke, beteley dukkaoo lawewore, agdaameoo lawewore, madardaraoo lawewore, ye ababa maasqammecaoo lawewore lowo geeshsha hasi'nayinke. Hakkoye tizaazete loonseemmo. Loonseemmohu saamunanna shinti beetete ikkanno kidaanna islaawete loonseemmo. Siraxxe ikkine woy loosoho ikkineentini mitto diro aleenniiti keeshshinoommohu. Keeshshinummo gedensaanni mangiste ikkitinokki dirijjite woshshite gamba assiteennanke insa egenno cu'mishiishshunke gedensaanni gamba yinoommo. Gamba yineentinni honsu wedelli shoolu labballinna onte meyaati gamba yineentinni konne silxana uqete woy egenno afi'neemmo gede kawiichinni Hawaasi quchumira woshshiteennanke Hawaasa Osolo yaanno saamunu maamerechira silxana adhinummo gedensaanni kawiicho dange looso jammarroommo. Looso jammarroommonku xa sase aganaati. Mannu kawii ninkeno xa siraxximmate fullummonkunni saamuna mininkera uminke didhineemmo, uminke xaqqa'mineemmo, insano oosichinsara noota xaqqa'ame ikkeyo ledonke noo awaalenke. Layinkita kayinni ninkeno hakkiichinni laa koe kapitaalenke qoxxophinanni hee'nenninni uminkera yanna yannatenni jawano ikka hoogiro shiimicco irkote ninke heeshshora ikkannoricho afi'nanni hee'noommo. Kunni albaanni loosu kaayyo dinonke. Tamaarre looso hoonge hee'ne tamaarre looso hoonge hee'neemmorira Wonshi Interpirayizete addaraajja'e ontu olliinni lee lee beetto loosu kaayyo kalaqate iddile gamba assitinonke. Hekitaare 1.9 nexibe ikkitawo hekitaare baatto uytinonke yaate Wonshi su'mi uyitunkehu gedensa yaw la'inayita moola baatto uyinonke yaate techo xa danchare la'inay heedhinoyina uyinonketi dereqe baatto natsate yaate saba metemirete jammarre bushsha adhinay hee'noyite yaate baatto gana moolate. Tenne baattora dangummo gedensa qajeelsha adhine fulleenna babbaxxiteyo oosonke gobbaa nooti mayiteyonke looso mangistete looso agadhite nooti tamaarte koo ki'ne bero silxana adhitinihu mangistete looso loosinaraati noyina baatto dultinaraati yitaonke deerra iillituta hakko deerra dikkino ninke la'ine ki'ne umi'ne tamaartinori looso kalaqqinay yineemmo deerra babbaxxiteyo roduuwinkera badhee tamaarte mangiste agarte noorira umi'ne looso kalaqqinay ninke mishshinoonte koye loonseemmoricho la'inay yine arso adderenkera xeqilay ministerichinke yiinte gede Aronguwaade haanja arenguwaadete ashaara woy sagalimmate ikkaaha konne la'inaayiha abukaadote yinayi zirriya maashaashshiyu zirriya shoyilloo kumera qande lemiina onte kume kune loosu aana hosiinse xa tini dagankera ikko arsoadderenkera tini la'inayi giddoo la'inayi heedhinoyiti arsoadderenkera iillitawo yineemmota sagalimmateno ikko haaro arenguwaade ashaala xeqilayi ministerichinkeno abbaaza'e yiinte gede hakko deerri abbaaza'neemmo yineemmo deerra albillicho dawa tukurate amande hee'noommo. Konne xa la'inoyiha woxu widira soorrinikkiha ikkiro xa noonke kapitaalenna xa hee'noommo hakkuyi lamalu agani hee'noommo kapitaalenkenna lamalu agani hee'noommoti xa lemisaalte gede tini lemiina onte kumeetina lemiina onte toonna lemoo kume shoyilluu shoyilluu birrii abbaaza'niro hakkuyi lamalu agani simminti mato shii akkawaawe iilline hee'noommo. Hakku wonanke buni lamu lamu birrira gannummo ikkiha ikkiro lame xibbe kume ikkawo gede lamalu agani calla xakkuyi lamalu agani calla mitte miileene iillinoommo deerri xakkuyi lamalu agani calla mitte miileene iilline hee'noommo deerraati shiimuyi abbaaza'nummoro. Meentu miinju irkiraanchimmanni fule umonsa dandaanno gede meentu qaaqquullunna dagoomu hajo biiro hedo cu'mishiishatenna rosicho aate loosono loossanni keeshshtino. Xaphooma qoqqowoho quchummatenna baadiyyete lemiina lee kumi lamalayina sette latishshu gaamonni tantanamino meenti uminsa miinja kalaqi'ranno gede irkono assitanni keeshshitino. Miinjunni horaameeyye ikkino. Mitte amano labbaa anga la'aati dino, mitte amano labbaa anga yortaati dino. Ama ama qaesera calla loosidhino loosi jawa loosooti. Jawa birra amada tamaarsiisidhaa oosichira anna dila'aa, qarranturira konne saante iso uue ditaa. Kuni kayi alba noo togoori noo yaninni alba togoori dafi'no. Seetoochi biiro hawarro soodo dagge tamaarsiinsanke, hawarro soodo hedo cu'mishiishshanninke, tenne loosi'ne labbaahu anga yorreemmokkita, labbaahu anga la'neemmokkita insa tamaarsiise hedo cu'mishiishshonke garinni hakko garinni loosi'nanni kowiicho mittimmate calla loonsoommoha ikkikkinni mitte amano xa labbaahu anga la'aati dinonke. Ninke biironke telikono handaaru telikono beteley meentu iima meentu ikkonoomete xiggenyineti talaaqqaqawo gede galtensa laambahono ikko maxineteno wolurira shiimaaddurino xa'mi'rawokki gede umonsa dandaanno gede jawa niqinnaaqe kalanqayti keeshshinoommohu. Umonsa dandaanno ikkirono hiikke dandaanno yitawota giwe biironke gede no handaaru gedeno amandoommoti no. Umonsa dandaanno ikkiro meentu latishshu gaamonni tantaname Quxxawa qoxxophe, biddire adhe mittimmate harirooti horaameeyye ikka yitaata amandummo gedensoonni jijjabba niqinnaaqeeti kalanqoommohu. Konni lamu diri giddo jajjabba niqinnaaqe kalanqeennano jawa soorrooti dagginohu. Amuwu loossine la'ininte gede hulate la'iniri, wonsho la'iniri baalunku woradira temesaasay huneetinni amuwu latishshu gaamonni tadaraajjae jawa loosooti loosiehu. Loosa calla ikkikki uminsano horaameeyye ikkeo, galtensa kaa'leo, mahiberaawe heeshshora qarramaakki ikkeo, qaaqquullensa siraatuyi rosiisi'ra dandiino huneetaati noohuna. Tini demmo kaajjite suffawo gede meentu latishshu gaamonni tantaname assayi no loosi'rayi no loosi jawaata harawo gede wuxxeetaammano ikkinota anfoommo gede xaano baalankawa iille bergixi baalunku woradira latishshu gaamo noonke, hala'lado latishshu gaamooti noonkehu. Tenne likke baalanti latishshu gaamo wuxxeetaamma ikkitaa gede jawa loosooti loonsanni hee'noommohu. Meentu aanano umosi dagate giddono jawa niqinaaqeeti kalanqanni hee'noommohu. Meentu aana loonsanni loosi duucha yanna gumaamo guma afi'neemmo. Yanna yannanteno marre ka'neentinni assineemmo irkonni la'neemmoricho insano latishshu gaamo tantanameeti loosaahuna meentunniti tantano babbaxxitinota ikkiturono shiimiidi tantanooti yineemmoti latishshu gaamooti. Tini latishshu gaamo giddo sajjoo meyaati no. Sajjoonte meyaati hakkiicho mitteenni gamba yite ka'eenti loosire horaameeyye ikkaa gede ama ama loosidhaahu ama ama qoxxophitaa quxxawino hakkiicho hee'reenna mitteenni qoxxowe mitteenni loosire ka'eenti lophaa garano rosiinseemmonsa daafira hakkoye adhe kaeentini horaameeyye ikkino meenti batinyeho. Lamu woradira la'ina la'a dandiitino ninke no marre ka'neenti towaantoommona kayinni di lamu woradira callaati babbaxxewo batinye woraddara kiirotenni hala'lado ikkewo woraddara togoo looso loosire kaeentinni horaameeyye ikkewo amuwi noona kuri amuwira kayinni loosi'ra gara gara rosiinsummo gedensaanni hakkoye rosicho adhe kaeentinni horaameeyye ikkihu gedensaanni maati hasiisahu yaannorichono harunsineeti ha'neemmohu. Lawishshaho. Loosi're kaentinni loosi'rinoha miinjansa woxensa kiidhaa gede rosicho afi'rinokkiri woyi madabenya roso rosinokkiri gamaareeyyete roso rosa hasiissansa. Konne rosaa woyte hakkiicho latishshu gaamo giddo borreessa dandiitaati hiitteeti, nabbawa dandiitaati hiitteeti, kiiro dandiitaati hiitteeti yaanno insanni badanno. Hakkoye rossinokkitanna kiiro woyi nabbawa affinokkita ama gamaareeyyete rosi rossa gede irko assinanni hakko garinni rossayite adhaahu hatte insano insaneewa hasaawaa woyte ewelicho rossiyo ewelicho dirossiyo yaannohunni hara daafira gamaareeyyete roso rosaa gede wole hakkiicho hee'renni tenne latishshu gaamonni tantanameyo meenti giddonsa noo qarraataamma kaa'la wole suuqo suuqiraa yinoommo'ne suuqo qarraataammaho suuqaati umisenni additi noonsa ilteyotera xiwanteyotera xiwante ka'entinni akka'ma hooggeyotera qaaqquullese rosiisira hooggeyotera daftara iskiripto hira hooggeyotera konnira irkinseemmoho yaannohunni addi suuqooti wodhaahu. Hakkuyi addi suuqonni xiwanteyota akkamsiise ka'entinni hurseyota duucha meyaata kiire kae kulannankeeti macciishshinayi hee'noommohu. Hakkii saeenna qaaqquulle adhe rossira amanna anna afi'rinokkire xa ninke guddifachaho yinanni uyineemmo woyte foster care woynim adera beetesab yinanni uyineemmo. Hakkuyira ha'neemmoti process lowote qarrammeeti. Qaaqquulle woyte woyte ille tungoyi qaaqquulle kayinsummo gedensaanni hakkoye adhanke amuwa hansanni lowo geeshsha hidateno processeno lowotena insa kayinni hakkiicho hee're di ille tungoyita callana qarraataame ama qaaqqo lossira dandiitinote heedhuro latishshu gaamo su'minni mitte amawa wore hasiisaare irkisanni haranno gari no. Amanna anna hooggeyota woy annu hee'reenna amano hooggeenna qarrameyo qaaqquulle yaate. Hakkii saeenna dagmo aman ledo heedheenna wolqa ajjeyo qaaqquulle hee'riro insarano irkisannaati la'neemmohuna konni garinni qarrahono reqeccinore lowohunni irkisanna la'nanni hee'noommo. Xaa yannara meento heelanke dirrine la'neemmote batinyere loosa abukaatote chigginye kaase kaentinni koye zar maaddaaqale yinayiri dino. Hatto addaaqale Wonshi woradira la'a dandiinanni, Yirgaalamete la'a dandiinanni. Lukkuwa ce'eori batinyeho, batinye lukkuwa afi'reori no. Hakkuyinni hire kae horonsi'raahu. Awukaato dilaalchosi calla hiranna chigginyesino hiranno. Chigginye laashshe addaaqale ise hiranni horaameeyye ikkeori no. Diida afi'reori no. Hakkiinni saeenna batinyericho loose kaentinni yeguwaaro atikilti woy gati laalchooti yineemmoricho no. Kuri kaasi're kaentinni horaameeyye ikkanni noo meenti noona. Kayinni xa ninkewiinni meentu ragaanni agarraari maati yiniha ikkiro meentu konni bikkinni loosi're kaentinni horaameeyye ikka dandii geeshsha irkinsanni harunsinanni ha'nummoha ikkiro deerra deerraho noori woradaho nooti ninke muwaaqire insa irkisse ka'enti hadhuha ikkiro hala'ladoricho loosa dandaanno. Kontiraata adhe loosa loosate halcho heedheennansanni baatto hooggino daafira hatte halchonsa fulate laalansa fulatanna xiqime afino daafira baatto kontiraata adhe mitowa 3 diri wule e'e mitowa 4 diri wule e'e hakko garinniiti loosi'rayi noohuna baatto irko assininsa ikkiro woraddata insara illacha tugge baatto fano baatto heedhuta woy yewol mereet yineemmota insara shiqishshuha ikkiro horaameeyye ikka yaate. Meyaatera uyinanni baatto di wolu gariti la'neemmohuna 2-3 horo afidhinotaati assine la'neemmo. Korkaatuno umihunni loosate qorraaxinacho bakka loonseemmo yinirora mudhinoreeti loosaa looseyohano insa xa latishshu gaamonni gamba yaannona uyinayi woyteno gaamote uyinayina gaamote uyinoyiha hiisse horonsirarono seekke afino. Seekke afinota mayinni anfeemmo lawi'ne ama ama umise buuke noose qoxxawuyti qoxxaphitaati mitteenni ደግሞ qoxxophaahu mittee qoxxophiha fushshaahu garu sistame umisenni garrantaati. Lawishshaho formaate qixxeesse woraqata qixxeesse woraqataho farransiisanni hakkiichonni liqoo aani shiimammaadda liqoo yaate. Maxine dadda'leemma yiteenna waasa daddaleemma yiteenna bullee daddaleemma yiteenna uyinoommo liqiissinoommo 4 kume birra liqiissinoommo yaate. 4 kume birra qoltaahano yanna wore bikke woreeti yaanno. Tini xa rosinohunni aleenni sistematike ikke loosanni noo daafira qoleno loosire kaentinni gamba assirahuno mininsara oosonsara ikkeyo daafira galtensara ikkeyo daafira meyaati uyinayirichinni assinayiri 2-3 horo afi'reyo daafo insara aana illacha tunge ka'neentinni loonsiro dancha taati nooe woraddano ko garinni illacha tugguro danchu garinni hara dandiitayi taati nooena. Wole wedellaho wedellu ragirano marreemmo woyte xaa yannara wedellinke looso kalaqe loosate kakkaooshshe afi'rino. Alba noo garinni wedellu rose kaeenti dayihu gedensaanni yuniversitete giraajuweete asse fulihu gedensaanni mangiste looso uyitaanke yite agadhanno. Xa kayinni hatti astesaasebe sharasharantayi sharasharantayi dagganna mamiichira higayi no looso kalaqireemmo yaanno wedelli widira hinge ha'nayi no. Konnirano maarregaagecunna maasaayyu maati yitiniro woradda woraddate marre la'neemmo woyte yuniversitete maassante fultino wedelli uminsanni tadaraajja'e looso kalaqidhe chigginye chigginye xa bunu chigginye qixxeessitinori batinyeho. Wona yineemmota abukaatote chigginye qixxeessite dikkote shiqishshanni noori batinyeho. Koye gati laalchooti yineemmori በተለይ ቁንቁማሾ shaana, kaarooteo, xiqil goommaneo yineemmore batinye wedellaati hakkunni tasamarra'eori saada ceattote widoonni tasamarra'eori batinyeho. Xa kayi baxxeore la'nayi noommori maati lawi'ne hulate woradira la'noommori saamuna saamuna qixxeessite insanni hakkiicho kemikaale hidhite hakkiicho qixxeessite hakkiichonni amarate ka'e hira jammartino. Insawa hidhinoommo saamuni በጣም ምርጥ ani hidhoommo maroomate hidhe dawomana hidhe dawoma saamuni kowiicho hidhineemmohunni ixifete roora mine'ya abbe ceidhe assoommo. Saamunu kwalitesi anfayi arafisinniitinna fushshaa garinniiti. Arafisino du'millisino kowiicho hidhineemmohunni በጣም የተሻለ hakkuyi bikkinni arafa afirino ምርጥ saamuna faayya saamuna amarrate ka'e hira jammartino. Wole koye qarkaha leemmichunni loonsanni looso loosa jammari. Xa seenneho hakkiicho leemmichu loosinni loosa jammariyori yuniversitetenni giraajuweete asse fuleyo seenni looso hanafinoha la'neemmo. Kuri መነሻ kaima ikkaare umosinni mangiste widi xa'mirino. Hiisseyo uminsanni birra wossanameyo awwaaxxae mitteenni gamba asse looso hanafeyo hakku gedensaanni hajanjanna hajajotenniiti loosanni noohu. Togoo wedelli kalaqamaa woyte alba noo astesaasebe soorrantayi dagginota buuxate dandiineemmo yaate. Aantetennino wedellinke assa hasiissansa yeemmahu konne loosire kaentinni lopheyo wedelliha tamokkiro adhanni loose kaentinni miinja afi'reyo wedelliha tamokkiro adhanni mishantenni roore miinja mageeshshiha isi mangistete qaxaramatenninna loosire kaentinni woxe miinja afi'ratenni hiikkoyeti rooreho yaanno ammazaazane la hasiissansa taati.